Ab, lawv thaum peb ua neej nyob es peb nim ua nkauj ua nraug nyob, twb tsis sib hlub, koj nim tsis tsim kuv, kuv nim tsis tsim koj. Peb yog ib tug poj niam ces peb tau kev mob ntau dua. Nej yog ib tug txiv neej ces nej muaj xiv mus tham tau hluas nkauj thiab yuav yog peb cov poj niam ua haum nej siab es nej thiaj li hlub peb. Zoo ib yam li peb yeej pom ua ntu zus los mus, peb cov poj niam yog cov tau kev seem, peb cov poj niam yog cov hlub nej cov txiv neej dua. Peb hlub nej 10 npaug, nej nyuam qhuav hlub peb ib npaug xwb. Peb ua zoo rau nej 10 npaug, nej nyuam qhuav ua zoo rau peb ib npaug xwb. Yus nim ua nkauj ua nraug nyob, es yus nim xav kom nws hlub yus li yus hlub nws, es yus nim ua zoo ua luaj, yus nim ua yus txoj me kev zoo, yus nim ua yus lub me siab ncaj ncees rau nws ib leeg xwb es thiaj mob yus lub siab ua luaj, yus thiaj tu siab ua luaj. Yus nim xav txog yus tej me kev ua zoo rau tus neeg yus hlub, tus neeg yus nyiam. Yus nim xav hais tias ua nkauj ua nraug los tau ntau ntau xyoo, es yus nim xav hais tias yus hlub hlub nws, yus twb tsis khuv mus tham ib tug hluas nraug los yog yuav mus ua ib tug neeg tsis zoo, es yus nim cuaj zoo kaum zoo los xav kom yus ua tau zoo xwb, los cas nws twb tsis hlub yus, nws twb tsis nyiam yus. Peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no, kuv xav hais tias poj niam thiab txiv neej zoo ib yam xwb. Tej zaum tsuas yuav tus neeg uas muaj lub siab zoo thiab hlub yus tiag xwb, tab sis yog vim li cas yus nyiam nyiam nws, yus hlub nws thiab sib tham los tau ntau xyoo, nws yeej nyiam yus thiab nws yeej hlub yus thiab thiaj li sib tham los tau ntau xyoo. Tab sis yog vim li cas yus tham nws los ntau xyoo, yus tsis muaj qhov dhuav nws, yus yim tham ntev yus yim ua zoo xwb los cas nws tsis pom yus txoj kev zoo. Nim ua nkauj ua nraug nyob nim tsis sib hlub os, ib tug tuag kiag lawm. Yog kuv tuag kiag lawm es tshuav koj es ho zoo dab tsi? Yog koj ho tuag kiag es tshuav kuv xwb es ho zoo dab tsi, es ua cas peb ho tsis sib hlub? Ua neeg nyob lub ntiaj teb no, txawm kuv nyiam koj los kuv yeej ntshaw kom koj hlub kuv, koj nyiam kuv los koj yeej ntshaw kom kuv hlub koj, es thiaj li sib tham los ua nkauj ua nraug. Es nim daj dees plees nkauj nraum zoo ua luaj li no los twb tsis sib tau. Ua li cas nej cov txiv neej nim saib peb txoj me kev hlub peb cov poj niam tsis muaj nuj nqis? Nej puas xav hais tias tus neeg hlub yus muaj tsawg tsawg xwb, tus neeg tsis hlub yus yog cov coob? Es vim li cas nej thiaj li pheej xaiv ua luaj? Yog nyuam qhuav sib paub ces yus yeej tsis hais, tab sis twb ua nkauj ua nraug los tau ntau lub xyoo, thaum pib sib tham nws yeej nyiam nyiam yus, yus yeej nyiam nyiam nws, es thiaj hais zoo zoo thiaj tham zoo zoo los tau ntau lub xyoo, tiam sis nws ho muaj qhov hloov siab rau yus. Es yog vim dab tsi tiag? Es yus coj tsis zoo los yog yus hais tsis zoo, los yog yus tsis txawj hlub nws, los yog yus tsis txawj coj zoo ua zoo li qhov nws nyiam, los yog nws dhuav yus, es nws thiaj tsis pom yus txoj me kev zoo os cov me phooj ywg. Sim neej no nws tsis yog txoj me kev mus ua qhua es yuav rov qab los. Thaum yus ua neej nyob, yus txoj me kev zoo nws saib tsis muaj nqis. Yog hnub no yus ploj ntshis lawm, mus lawm ntsiag moo to, tsis muaj hnub rov qab los, es ua li nws ho puas nco yus thiab? Nws ho puas xav hais tias sim neej no yus yog ib tug nws nco? Ab, ntshe sim neej no txiv neej yuav tsis muaj hnub xav li ntawd rau yus kiag li. Tsuas yog yus poj niam yus thiaj li xav hais tias yav tag dhau los muaj qhov phem qhov zoo es yus thiaj nco nws xwb. Ntshe tiam no txiv neej yuav tsis nco yus li os. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus neeg yus hlub, ntshe nws yeej tsis nco yus ib qho me me li ho lawm. Txiv neej lub siab nim tawv cuag tooj thiab hlau, es yus yog ib tug poj niam, yus txoj me kev hlub muaj nuj nqis, txoj me kev siab zoo, txoj me kev siab loj siab ntev, siab dawb paug rau nws, es ntshe nws yeej yuav tsis nco yus li os, vim txiv neej siab tawv tawv, txiv neej lub siab phem phem. Nws ib ke hlub yus los ho ib ke tsim yus thiab. Nws ib ke ua zoo rau yus los ho ib ke ua mob yus lub siab thiab, es cas nws lub siab, txiv neej lub siab ho tsis zoo li yus lub siab es. Yog yus hlub nws lawm yus yeej meem siab dawb paug rau nws ne yog. Thaum twb tsis muaj yus nyob los yog tsis muaj nws nyob lawm, ib tug txoj sia tu nrho lawm ces mam li hais tias khuv xim koj, hlub koj, koj yeej ua zoo rau kuv kawg, kuv yeej nco koj kawg. Yog vim li cas koj thiaj cia kuv nyob ib leeg es hnub no koj mam hais tej lus me lus zoo zoo li no? Es nws twb tsis hnov lawm es koj hais muaj nuj nqis dab tsi os? Thaum yus ua neej nyob yus mam nim ntshaw ntshaw nws tej me lus zoo es yus nim quaj quaj thov nws kom nws hais lus zoo rau yus, ua zoo rau yus xwb. Txawm hais tias hauv nws lub siab yuav tsis muaj li ntawd los thov lo lus zoo xwb los nws twb tsis kam hais pub rau yus. Es yus nim quaj quaj nco nco nws los nws nim hais rau yus hais tias kom yus tsis txhob quaj quaj, yus quaj quaj ces yus tsis ntxim hlub, yus quaj quaj yus niag ntxim ntxim ntxub. Sim neej no ua li cas yuav mus tu siab tag npaum no li os? Yog hais tias yus lam ua tau ib siab li nws, ces ntshe yus yeej tsis nco nws thiab, tiam sis yus lub siab tsis phem. Yus xav hais tias yus hlub hlub nws ces yus ua zoo zoo kom tag nrho yus lub siab lub ntsws xwb. Txawm nws ua mob mob yus lub siab los yus mam li ua, vim sib hlub los tau ntau xyoo, sib tham los tau ntau xyoo, koj yeej nyiam kuv, kuv yeej nyiam koj thiaj sib tham. Yog thaum pib tsis sib nyiam tsis sib hlub ces yeej tsis tham, yeej tsis muaj kev mob siab los txog niaj hnub no. Yog vim li cas thaum yus ua neej nyob es yus tej me lus thov kom luag pab txhawb lub dag lub zog rau yus, los nws tsis muaj leej twg txhawb dag txhawb zog rau yus. Thaum tsis muaj yus lawm ces tus yuav hais li cas los muaj, tus mam hais tias hlub hlub tshua tshua kuv khuv xim los muaj, tus mam li hais tias sawv rov qab los peb mam li hlub koj los muaj. Es thaum ua neej nyob nim txom txom nyem, lub me siab lub me ntsws nim noj tsis qab pw tsis tsaug, es nyob nrog txoj me kev quaj nrog lub kua muag. Twb tsis muaj leej twg xam pom txog, tsis muaj leej twg hais ib lo lus txhawb zog. Tus neeg yus ib txwm hlub kiag los nws twb tsis hais rau yus. Tiam neej no kav liam os, niam laus me niaj, peb txoj kev hlub ib tug txiv neej ces yeej muaj mob siab ib yam. Yus yeej ua zoo zoo rau nws tab sis nws tsis pom, hnub twg tsis muaj yus lawm ces tej zaum cuaj hnub kaum hnub nws tsis nco los ib hnub nws yuav nco, tab sis nws nco nco los tsuas yog txoj me kev seev lawm xwb, ntshe yuav tsis muaj lawm. Ua li cas peb txoj me kev ua nkauj ua nraug nyob ntiaj teb no es nws yog ib txoj me kev mob mob siab os. Kuv pom koj ces kuv mob mob siab es kuv saib thaum twg ces kuv quaj quaj thiab kuv mob mob taub hau kawg li. Es kuv txhob los saib koj xwb, kuv los saib koj ces kuv quaj quaj, kuv hais tsis tau lus. Kuv quaj quaj ces mob mob kuv lub qhov muag, mob mob kuv lub taub hau. Es kuv txoj me kev tu siab tiam neej no es ntshe yuav zoo ib yam li koj niam laus me niaj. Yus nim xav hais tias yus tsis muaj txij muaj nkawm, yus mus tau txij tau nkawm luag twb tsis hlub yus. Es yus nim xav hais tias yus txoj me kev ua zoo, yus lub me siab zoo es yus muab hlub kiag ib tug me neeg uas kom tseem ceeb es yog yus tus txhua lub sij hawm los yog muab rau nws xwb los nws saib yus tsis muaj nqis mas tu siab tshaj plaws. Tiam neej no tsis pom qab yuav piav qhia rau leej twg, yog leej twg tsis ntsib ces tsis paub os. Nyob li cov muaj txij muaj nkawm ces txhob xav xav ua poj nrauj na mog. Cov tsis muaj txij muaj nkawm es nim yog cas lub peem es luag tsis hlub yus lawm es nim ua ib siab xwb. Nej puas paub hais tias yus tus txij nkawm tsis hlub yus es yus tu tu siab es yus los mus ua nkauj ua nraug mus nrhiav ib tug hlub, tham los tau ntau ntau xyoo es yus nim ua siab zoo rau nws yus twb tsis khuv ua siab phem. Es nws tsis hlub yus mas mob mob yus lub siab chim chim yus lub siab tshaj plaws. Yus nim ua tag los ua thiab los tsis zoo, yus ntev tag los ntev dua los tsis zoo, yus nim hais zoo los tsis zoo, yus xav hais tias chim chim hais ib los kiag kom kaj siab los tsis zoo. Es yus ua li cas los yeej tsis zoo es cas yus tsis muaj ib txoj hauv kev tawm mus qhov twg es kom yus lub siab kaj yus lub siab nqig, es nws yuav chim siab tag npaum li no. Es nws tsis pom qab hais qhia rau leej twg es lam muab sawv nrog huab nrog cua. Leej twg tsis tau ntsib txoj kev hlub zoo li no ces luag yeej tsis paub hais tias zoo li cas. Luag tsis tau ntsib lub neej txom nyem zoo li no ces luag yeej tsis paub hais tias zoo li cas os. Luag cov nyob ib cag ntsia ces luag hais tias zoo saib xwb, los lom zem xwb, tiam sis yog yus kiag ces yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws nyob ntiaj teb no. Tsis pom qab hais qhia rau leej twg, tsis pom qab hais rau leej twg. Yus nim xam thoob plaws yus tej me nyab me nus, yus tej niam tej txiv, tej viv tej ncaus, luag yeej hlub hlub yus kawg los nws tu tu yus lub siab es yus thiaj li nrhiav ib tug khub, es thiaj li ua siab zoo zoo rau nws sib tham los tau ntau ntau xyoo. Es yus xav hais tias yus tsis muaj ib pob ib thooj rau nws, tiam sis yus txoj me kev ua zoo, yus lub me siab zoo siab ncaj siab ncees, es yus muab ua zoo zoo rau nws kom nws paub hais tias yus yog ib tug neeg zoo. Los cas sim neej no nws yeej tsis pom yus txoj me kev zoo li, chim siab tshaj plaws, tu siab tshaj plaws, ntshe yuav rov muaj dua lawm. Yog hnub no kuv plam koj, koj plam kuv ces yuav tag nrho ib sim. Npaum nkaus li ib tug txoj sia tu nrho yuav tsis muaj hnub sib ntsib li lawm mog cov me phooj ywg. Leej twg muaj nkauj muaj nraug zoo zoo los yeej meem sib sib hlub es txhob sib tsim kom sib mob siab thiaj tsis muaj kev sib puas tsuaj txog rau tag lub neej txoj sia nawb mog. Txawm peb ua nkauj ua nraug nyob luag tsis hlub yus los tswj yus lub siab kom tus ua neeg zoo coj zoo, es mob mob los tsuav yus tsis tuag, es ua xwb, ua xwb yeej tsis tuag, yeej tsis ntuag yus qhov twg, tsis to qhov twg. Vim yus twb dhau ib txoj kev txom nyem los mus ntau ntau lawm, es thiaj li tu tu siab os. Tau lub neej txij nkawm tsis hlub tu siab tshaj plaws. Yus dhau qhov ntawd los yus los tham ib tug ua nkauj ua nraug sib sib hlub los ntau xyoo, nws tsis sib yuav, nws yog ib txoj me kev sib tsim lub siab lub ntsws xwb. Es yus nim thov tas zaj tas zog los txoj me kev ua zoo pub rau yus xwb los luag twb tsis kam li. Es luag yuav ua cas muaj lub siab hlub tau yus mus tom ntej ntxiv lawm? Nej puas xav li ntawd thiab? Nim xav npaum li cas los yeej tsis zoo lub siab. Ua neej nyob ces mus ua nyab es zoo peb tag kis, ua nkauj ua nraug es nim zoo thaum sib ntsib xwb os. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv kho kho siab thiab kuv mus saib thaum twg ces tu tu siab nim raug raug li kuv. Es peb nim plam kiag ib tug me neeg zoo zoo mus lawm, nim xav txog txoj me kev txom nyem. es peb nim tu tu siab nrog rau tej viv tej ncaus tsis muaj neej ua poj nrauj poj tso li yus no. Es cia tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam hlub tsis muaj neeg hlub, es tu tu siab kawg os mog. Yog leej twg tsis ntsib ces tsis paub hais tias tu siab es tu li cas. Tus uas yus los mloog xwb ces yus xav hais tias ntshe txhua yam no yeej tsis muaj tseeb, tab sis yog thaum twg yus ntsib kiag lawm yus thiaj paub. Kav liam, nej saib phem phem rau yus ces cia nws nyob es nws mam li mus nrhiav nws ib tug es nws hlub xwb es nws thiaj paub hais tias nws ua zoo rau tus nws hlub es yog yus. Thaum nws ua zoo rau yus es yus mob li cas, nws ua zoo rau lawv es nws mob es mob li cas thiaj nws thiaj paub. Thaum yus ua zoo rau nws ces nws thwm tias leej tham mas dais tsis ua li cas. Es thaum yus ua zoo rau luag, yus hlub hlub luag es mob mob yus lub siab, yus thiaj paub hais tias kev hlub es zoo li cas, kev ua zoo es chim npaum li cas, mob npaum li cas. Koj saib kuv ces yeej tsis npaum cas, kuv saib koj yeej tsis npaum cas, tab sis ntsib kiag thiaj paub. Es kuv los ntsib nej li no xwb, qhov twg kuv hais tsis yog los thov zam lub txim pub. Vim hais tias peb cov poj niam coob dua cov txiv neej, ces cov txiv neej ho saib peb txoj kev hlub tsis muaj nqis, ces luag nim tsis tsim yus lub siab mob mob, ua neej nyob yeej tsis txawj plhis. Ua neej nyob ces yeej txawj tuag ib yam, txawm nws tsis hlub yus los puam chawj, tiam sis xav hais tias thaum ua neej nyob es kom sib sib hlub xwb. Ua neej nyob es nws yeej ntshaw kev sib hlub es thiaj nrhiav txij nrhiav nkawm nrhiav poj nrhiav sev. Tiam sis koj lub siab tsis xav li kuv, kuv lub siab tsis xav li koj, es thiaj mus tsis tau ua ke los puam chawj tsis tu siab mog. Es mam li mus zoo koj tus me niam laus me nej. Thov kom koj mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, es tsuas yog mus lub me ntsej muag luag ntxhi, es mus zoo koj mog.